فقال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Lôn duek mantong, Bapak. Bapak, jih, oke, maaf. Hana peugah wudu yue. Jeuet lah. Jeuet. Walangkah nyang phon-phon that. Mari kheueh sama-sama oleh geutanyoe banmandum tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah pada malam nyang sangat mulia raya nyoe ka neubri keupada geutanyoe banmandum taufik dan hidayahnya Allah. Sehingga pada malam yang sangat berbahagia nyoe geutanyoe banmandum ka dapat berhadir di depan masjid, halaman masjid geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe. Nyoe mak ayah, kehadiran geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe tok karena na geubri taufik dan hidayah oleh Allah. Sangkira mak ayah han geubri lé Allah Ta'ala keupada geutanyoe taufik dan hidayah Allah, jangankan tanyoe hadir bak malam nyang berbahagia nyoe, mak, seumbahyang lam rumoh 3 minét nyang geupeuwajéb lé Allah Ta'ala hana mampu lé geutanyoe tapeubuet. Maka mak ayah, talakée doa bak Allah Ta'ala, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, ka neubri keu kamoe, ya Allah, taufik hidayah Droeneuh, bék neucok hingga akhé hayat kamoe. Amin, ya Rabbal Alamin." Kemudian rahmat dan sejahtera selalu geutanyoe peusampoe keu sidroe pangulée alam, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi nyang ka neuba umat, Nabi nyang ka neuba geutanyoe nyoe umat dari alam jahiliyah kepada alam yang Islamiah. Perjuangan Rasulullah mak ayah seubeuna jih bak malam nyoe hana payah lôn peugah lé, karena sering tadeungoe lé geutanyoe dari penceramah-penceramah. Tapi mak, meunanda ingat lé geutanyoe, perjuangan Rasulullah dalam memperjuangkan agama Islam nyoe mak cukup bét, cukup hék Rasulullah bak geupeujuang agama Islam. Kiban bét ujian yang dihadapi oleh Rasulullah, tantangan yang dihadapi oleh Rasulullah. Pernah dalam riwayat sidroe ureuëng Yahudi, sidroe ureuëng Yahudi tiep watée, tiep kutika iteunak Rasulullah, diteunak Nabi Muhammad. Muhammad nyan sulet, Muhammad nyan penyihir, geukheun lé ureuëng tuha Yahudi nyan. Teutapi Rasulullah tiep uroe geukheun bak Siti Aisyah, "Aisyah, wahai istriku, neubungkôh bu," geukheun bak Siti Aisyah. Geubungkôh bu lagée tabungkôh bu geutanyoe, mak. Keupeue bu nyan rupa jih geuba lé Rasulullah keu hadapan Yahudi nyan. Geuba keu hadapan Yahudi nyang geuteunak Rasulullah. Geubuka bu lé Rasulullah, geusuleueng lam babah Yahudi nyan. Keutika jituleueng jipajoh lé Yahudi nyan, teutapi Yahudi sapilan jipajoh tu, iteunak Rasulullah, Muhammad sulet, Muhammad penyihir, peubohong. Nyan nyang dikheun lé Yahudi. Tapi Rasulullah seunyum gobnyan. Dalam riwayat Ma'mar, sehingga wafatlah Rasulullah, singkat cerita, teupeugah mak-mak, ayah-ayah. Bak watée nyan geukheun lé Abu Bakar bak aneuk Siti Aisyah, "Ya Aisyah, wahai aneuk lôn, aneuk, peue nyang hana lom ayah peubuet nyang geupeubuet lé Rasulullah?" Geukheun lé Aisyah, "Ayah, teuingat lôn ayah. Idéh bak saboh lorong na Yahudi geubri bu lé Rasulullah, lé Nabi Muhammad. Di mana Yahudi nyan ayah tiep uroe tiep watée iteunak Rasulullah. Teutapi balasan Rasulullah hantom peugah gata keu ureuëng nyan. Geubri bu lom, hai ayah." Rupa jih geukheun lé Abu Bakar bak watée nyan, ayah-ayah. Aisyah, bungkôh bu. Bungkôh bu lagée neubungkôh, watée neubungkôh keu Rasulullah ilée. Ka jeuet ayah, geubungkôh bu lé Siti Aisyah, geuba lé Rasulullah, mak-mak. Geuba lé Abu Bakar. Bak watée nyan geuba, geuba, geuba troh bak Yahudi, mantong cit geuteunak Rasulullah bak watée nyan. Muhammad sulet, Muhammad peubohong, penyihir Muhammad nyan. Mantong lam jiteubiet dari babah Yahudi tersebut. Geubri bu teuk lé Abu Bakar, geubuka mak. Lheueh geubuka bu tuleueng, rupa jih rasa tuleueng nyang beda ngon ureuëng nyang biasa tuleueng. Op, op, nyoe pasti kon ureuëng nyang biasa bri bu keu lôn.